Xefe Departamentu Banco de Sangue rekoñese estoke raan balun limitadu hela. Ligadu ho preokupasaun pasiente balu ne'ebé mak publika iha rede sosiál kona-ba estoke raan limitadu iha Banco de Sangue, Xefe Departamentu Banco de Sangue Hospital Nasionál rekoñese estoke raan limitadu tanba doasaun raan menus. Ho situasaun ne'e, Xefe Departamentu Banco de Sangue husu sosiedade hotu atu kontribui voluntariamente halo doasaun raan hodi ajuda salva pasiente sira ne'ebé mak presiza raan. Preokupasaun ne'ebé ke hato'o iha Facebook mak fatin hato'o, tanba ida-ne'e meius ida para ita atu husu ajuda ba malu hodi halo doasaun raan. Ida-ne'e di'ak liután. Buat ida média sosiál ne'e ita nafatin uza para hodi husu tulun ba malu. Tanba liuhusi ida-ne'e mak ita bele husu ajuda ba ema seluk. Nafatin husi Departamentu Banco de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares nafatin husu ba ita hotu atu nafatin kontribui ba atividade doasaun raan voluntáriu. Tanba ho atividade ida-ne'e mak ita bele ajuda salva malu, salva ita-nia malu sira ne'ebé ke baixa iha ospitál, ne'ebé ke sira presiza tebes ita hotu nia ajuda. Hakarak husu ajuda ba autoridade munisípiu sira-ne'e, se bele sira kria atividade doasaun raan, lalika barak, kada tinan ida dala ida, autoridade munisípiu Timor laran tomak ne'e Sanulu resin tolu, Ametan ho Ataúro. Se sira hanoin katak tinan ida sira bele halo atividade doasaun raan dala ida, hanoin ne'e di'ak liután. Raan ida be ita hasoru susar uitoan para ita atu saida ne'e mak tipu raan AB ne'e. Se ita hatene katak tipu raan AB ne'e, kada ami donor ne'e sempre nia mak ladún barak. Depois pasiente sira ne'ebé ke baixa ospitál mós, tipu raan AB ne'e ladún barak. Signifika katak ita Timor, raan AB ne'e ita ladún saida, ladún barak, minoria. Hanesan sira ne'ebé ke komprende ona saida maka ita halo doasaun raan ne'e, nia objetivu ne'e saida, entaun ne'e difikuldade ne'e laiha. Difikuldade maioria ida mak ita-nia komunidade sira seidauk komprende saida maka ita halo doasaun raan ne'e ba saida. Ha'u hakarak hatete de'it katak doasaun raan ne'e la prejudika ba ita-nia an ida. Tanba antes de ita halo doasaun raan, ita teste uluk ita-nia tipu raan. Entaun ita bele koñese ita-nia tipu raan ne'e saida. Ne'e primeiru. Segundu, depois de ita teste tipu raan, hasai raan ba teste. Atu deskobre karik ita iha moras ruma karik. Ida-ne'e vantajen di'ak ida mai ema sira ne'ebé donor. Ita bele kontrola ita-nia saúde liuhusi teste tipu raan, teste raan. Hodi hatene katak ha'u-nia kondisaun saúde di'ak hela. Se iha moras ruma kan, ita bele deteta husi teste raan. Signifika katak iha moras ruma, ita diretamente bele bá konsulta. Ida-ne'e vantajen di'ak ida husi donor raan. Depois, donor raan ne'e mós bele redús moras ne'ebé ke bele fó impaktu mai ita-nia isin, hanesan taka saun-fuan, stroke, liuhusi atividade doasaun raan ne'e bele redús moras sira-ne'e. Xefe Departamentu Banco de Sangue informa, durante iha segundu trimestrál ne'e, Banco de Sangue atende ona pasiente 2000 resin iha Hospital Nasionál, no pasiente sira-ne'e maioria husi maternidade. Trimestre ida be segundu iha fulan hirak ne'e, abríl, mei, juñu ne'e, totaliza transfuzi ba pasiente sira laran ne'e mak 2233. Iha HNGB nian, depois ba ita dala ruma ita husi Hospital Referral Baucau mai husu ita fó. Hanesan ne'e. Baucau ne'e, iha trimestre segundu ne'e ita fó hira? Iha trimestre segundu Hospital Referral Baucau ne'e, totál 28. 28 ita fó ba Hospital Referral Baucau. Suai no Suai la, sira la mai husi ne'e tanba distánsia dook be. Tanba raan ne'e kan ita lori bá labele liu oras. Bele estraga kualidade raan ne'e. Entaun, sira bele fó raan, sira enfrenta problema ne'e husi Iha ne'ebé ne'e? Iha Suai nian. Iha Suai sira atividade be, sira ne'ebá be transfuzaun raan ne'e iha. Ne'ebé sira halo diretamente ne'ebá. Alende Baucau, durante ne'e ita fó Maubisse mós fó? Maubisse desta vez de'it, dala ruma sira kuandu be iha tipu raan balu mak sira be susar uitoan, sira husu ajuda mai. Ami iha ne'e, ami bele fó ajuda sa'e ba. Ida-ne'e ita garante kada ba loron-loron nian, tanba atividade doasaun raan ne'e kan, atendimentu ne'e la'o hela loroloron. Signifika katak bainhira família sira presiza, pasiente sira presiza, família sira mai fó, ida-ne'e ita bele uza hodi halo atendimentu. Depois ho voluntáriu sira ne'ebé ke la'o hela mai ajuda doasaun raan, ida-ne'e mak ita uza ba hodi halo atendimentu. Daudaun ne'e estok raan ne'ebé mak disponivel hodi atende pasiente hamutuk 100 resin, kompostu husi tipu raan A, B, AB no tipu raan O. Lamberto da Silva, Azina Lola, GMN.